Jadi begini, Nong. Saya. Biarin lu, biar tinggal sama gua. Iya. Bukan begitu, Bang. Kita lelenongan dulu. Karena orang tua lu ikut adat dan tabiatnya. Iya. Pengen hidup senang. Dia berangkat ke Arab ngambil 5 tahun. Terus? Ngambil yang rada gedean kali dia. Iya. Biarin Nong lu kerja yang benar. Biarin bapak lu diikutin anak. Iya. Biar banyak rezekinya, Nong. Amin. Bapak biar bagaimana juga jagoan. Jagoan Nggak boleh apa? diikutin anak perempuan. Pasar Anyar. Selempangnya bapak hilap. Iya. Bapak siapa? Bapak siapa saya? Tahu gua bapak siapa ini? Iya. Emaknya mana? Anak kalau udah segede gini sedang emolnya. Saya keluar dari mana? Mak, apa? Dipakainya enak katanya. Tahuan. Apa emang dipakai? Lu sekarang begini, Nong. Iya. Lu belajar yang benar, kerja yang benar ya. Iya. Bapak mau nyari duit juga. Iya. Biar bagaimana bapak Duitnya juga orang buat dihormati apa? Di kampung sini. Buat main janda meren. Buat masa depan mak lu. Iya. Iya. Kerja yang benar, Nong ya. Iya. Masuk ke dah ke sono. Ah, siap. Ya. Reo. Rasanya cukup tidak kurang saya sebagai jagoan. Hidup sendiri menduda setelah ditinggal istri pergi ke Arab. Kali ini sebelum saya tengok uji pendapat bagaimana mestinya. Rasanya cukup uji pendapat kali ini. Saya tunggu siapa yang bakal datang ke rumah tangga saya. Lu masuk Joni, tak buat timpah lu. Di undat indit kempek aja isinya power bank doang deh. Ceritanya tuan tanah ini. Atau punya utangnya gagah lu. Ceritanya tuan tanah. Oh, ini ceritanya nyari tanah. Lu punya tanah. Utang sama gua ngomong katanya ntar bini saya pulang dari Arab 5 tahun mau dibayar. Perasaan ini tadi. Mana dari bulan ganti hari ganti tahun ini udah lebahnya nih. Udah bini. Pas ini bulannya. Gua mau ngingetin doang, ngomong mah gagah lu sohor. Pencak mau udah 4 pesagi lu pinta. Utang lu pikirin. Ngemaluin gua. Laga mau mentah pengen ditonton sama orang, nyari bini pengen yang cakep, utang bayar. Aduh bini jelek bagaimana? Lah udah ketahuan bini gua mah cakep, orang-orang kaya. Serah gua. Atau orang susah gak nyari bini mah cakep boleh atuh baba. Nah, kalau orang susah mah pasaran nyarinya. Sekarang saya pengen lihat dah bini cakep bini baba yang mana. Lu pengen tahu bini gue yang cakep? Yang tadi yang kayak sepak bola motor dibuka yang di papras belakangnya. Aduh, lu mah kadang. Nih, kalau lu mau tahu tuh. Ayah, tadi saya dibilang bininya jelek ya? Yang ngomong yang mana ya? Bang. Nggak ada mic, nggak ada mic. Lah lu ngomong berdua. Tadi situ bilang apa saya jelek? Ini suami saya loh. Ini suami saya. Hati-hati. Bini lu. Lah kan lu bini gua. Ih, enggak mau gua. Gua maunya jadi Yang gua tikain lu. Ini saya siapa? Gabah lu. gua maunya jadi bini dia, gua nggak mau Ini jadi abang lu. omelin saya, ini ngaku bini, ini saya Gua maunya siapa? jadi bini dia. Sok kelakuan lu. Gua maunya Bini jadi lu bini di dia. Arab tadi. Nggak mau, gua maunya jadi bini dia. Gua nggak mau jadi bini lu. Ah, Gampang amat. Dia mah bawa-bawa kempek. Nih isinya apa? Nih, tahu Isinya nggak apa, isinya sayang? apa nih? Tahu lu isinya Nggak nih. tahu tahu apa. nggak? Apa? Aduh, Nih, dasar. aduh. Lu gua bandingin sama duit masih kagak tahu. Isinya apa sayang kuncir? Mati lu gua keramasin sama duit gua bakar. Duit gua. Ya udah sini ayah. Tadi siapa yang punya utang sayang? Lu tahu dalamnya apa? Apa? Bon belanjaan buahan. Boleh ngutang ongkoh. Not. Aduh Ren. Ah, Kemaluin gua. Maluin aja lu jangan. Yaudah, ntar lenongnya kita terusin. Iya. Nyanyi lagi deh. Ya duka dalam cinta nggak apa-apa. Duka?